silapha kuMiss Khayelitsha sake sinqokoleke nabantu abathe bathatha inxaxheba ukuqinisekisa uMiss Khayelitsha uba ukhona apha ecaleni kwam ndinaye usisi Wendy yaphi sawuvake ba eyakhe indima ibe yintoni na kuMiss Khayelitsha. Wendy masikwamkele kwimbathi. Inkosi kakhulu bhuti. Indima yakho kuMiss Khayelitsha ibe yintoni? Indima yam ibi kukuba ndi-encourage the idea iseyi-concept kumntu oyiqalileyo uBrenda Mamputha. Sizama ukuba abantwana bakwazi uziqoqosha ukuthi bakwazi ukuzamkela ukuthi bazibone ukuthi bazintyatyambo, you know. There's so much that esiphetheyo singuMiss Khayelitsha. All right, siswendi enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu futhi. Ndonwabe kakhulu. Ibilugqatso belunzima kakhulu amantombazana mahle kodwa ke nami ndazibambela. Bangalo yo ewisho mama besaphila azondibona avuye nami yo lonwabile nyani ngendlela engafunekile.